November 16, kum 2021. Phat sottah. Hiche Churachandpur District DC Office toh kinaicha a kho thum tichu M Songgel, Bethel chule New Buljang. Hiche kho thum ho kikah a leiset gari len lhai thei talouva, genthei tah a mipi kikomtona hahsatah in um u chu tukum, kum 2021 November lhabul chun Pu Khaipao Haokip, New Buljang haosapu in, kangni ho bou hilouva, kangli chan tichu Bolero ho chan lhaina thei dingin ahin semdoh in. Mabana tua sanga hoijo le phajo ahin semdoh be ding jong kinep aumin, potpu gari ho, gari len ho chan lhaina thei dinga ahin sem ding jong kinep aumin. Ahung kiphongdoh nom pen chu ahile, jet le vei a sopi u le nao school kaina hihen, college ahilouva le kin le dong chom chom a che le ding hon phat sottah hiche lai lampi leiset jeh a inep pel u chu tuhin, kino tah a ga kikom mattona thei, bailam tah a kikom mattona thei jin aum tai ti chu mipi het dinga hung kiphongdoh ahi.